дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбати интеллект шоу даъват мекунам. имрӯз дар меҳмони мо тими меҳвар ширкат доранд ва умедворам ки бозии хубро ба намоиш хоҳанд гузошт. пештар аз оғози бозӣ ман саймона изҳори сипос мекунам ба муаллифони саволҳо, ба бачаҳое ки тӯли як мавсим ҳамроҳи мо буданд ва бозиҳои хубро ба намоиш гузоштанд. мо ба қарибӣ мавсими навро эълон мекунем. хуб, яъне ки ин мавсим рӯзҳои наздик ҷамъбаст мешавад ва умедвор ҳастем ки дар мавсими нав мо тимҳои нав, командаҳои нав, гурӯҳҳои навро хоҳем дид. шумо дар ҳайати 6 нафар муттаҳид мешавед, меоед ба муассисаи давлатии телевизиони Сафина, бароятон анкета пешниҳод мекунанд ва низомномаи ҳамин бозиро. хуб, бо низомнома ошно мешавем, дар анкета номи иштирокчиёнро менависем ва дигар як мавсим рӯзҳои муайян баъди соати корӣ намоиши интеллект шоу сабт мешавад ва умедворам ки барои истироҳатон, барои вақтхушӣ, барои зиёдтар кардани дониши худ талош хоҳед кард. хуб, дар ҳайати тими меҳвар имрӯз ширкат доранд Аслиддин Раҷабов, Собир Ҳакимов, Олимшоҳ Саидзод, Алишер Партобов, Акобир Зикруллозода ва сардори даста Сиёмуш Ҳабибов. хуб бачаҳо, барои шумо барор мехоҳам. қоидаҳои бозиро медонем. мо пештар аз сабт мо дар ин бора бо суҳбатам кардем. хуб, ин ки қоидаи аз ҳам асосӣ ҳамин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. яъне кӯшиш кунем ки ҷавобҳо максимум дуруст бошад. хуб, барои ҳар савол 1 дақиқа вақт ҷудо мешавад. шумо саволҳоро бинависед вақте ки қироат мешавад ва фақат капитани команда хоҳад гуфт ки кӣ ба савол ҷавоб медиҳад. як вариант бояд пешниҳод шавад ва мо ҳамон як варианта қабул мекунем. ва агар пеш аз муҳлат ҷавоб доданӣ бошед, ҳанӯз сониясанҷ ба кор надаромада, шумо бояд ҷавобро пешниҳод кунед ва он вақт 1 дақиқа вақти иловагӣ хоҳед гирифт. хуб, агар омодаи марҳамат, рақами саволи навбатиро муайян кунед. саволи рақами 7. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. соли 1948 шоҳи Ботсвана Серetse Кхама барои ҳамон кораш қариб буд ки аз тоҷу тахташ маҳрум шавад. барои кадом кораш? савол фаҳмост. марҳамат, 1 дақиқа вақт фикр кунед. соли 1948 баъди ҷанги дуюми ҷаҳона Ботсвана. хуб, чӣ баромашон мекунед? соли 1948 мумкин ки барои дар созмони ҳамтоҳи ҳамдоштанд ки ҳам созмони башардӯстона буд саъй карда бошад 46% 2 сол баъд мумкин ба ҳамин созмон барои шомил нашудан ба ҳамин созмон як пешниҳод бо ягон, чунки Ботсвана ин дар он узви чӣ буданд? Он 6 давлата шояд фақат вазифаи чишанӣ шахсиша мумкин аст масъули баъзи оилавишам барои ҳамон баъзи кораш оилавишам ягон хеле боз чӣ пешниҳод доред? боз як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста, кӣ ба савол ҷавоб медиҳад?
جواب این سوال رو خودم به عهده میگیرم. سال 1948 وقتی که سخن درباره سال 1948 می رود، سال 46 خطا نکنیم سازمان ملل متحد تأسیس یافته بود. طبق آیین‌نامه همین سازمان باید که همچون سازمان بشردوستی همه کشورها وابسته البته که به خواهش خودشان اعضای همین سازمان شوند. شاید که همین شاه از اعضا شدن به همین سازمان دست کشیدنی باشد، به همین خاطر و از همین وظیفه‌اش قریب که سبکدوش کرده بودم. خب برای اعضا نشدنش شاید که برای اعضا نشدنش باشد، چون که این سازمان بود بعد جنگ دوم جهان همچون سازمانی بشردوستی، یعنی شاید که به همین سازمان اعضا شدن را به عهده نگرفته باشد. من برای شما کمک میکنم. این کار با خود همون شاه داخل داشت، با یگان سازمان با یگان کاری دولتی و جمعیتی ارتباط نداشت. خب این یک عملی که شاه انجام داد و او البته کار شخصی او بود، ولی به هر صورت برای دیگران مقبول نآمد، زیرا که موافق ترتیب و قاعده های اونها در بوتسوانا بله. شاه باید این کار رو نمیکرد. شما یک دقیقه وقتی ایلوگی دارید، میخواید استفاده برین؟ من لشه دقیقه وگیر استفاده میکنم. مرامت یک دقیقه وقتی ایلوگی مرامت فکر کنید. شاید مالکیت دولتی است و مالکیت شخصی هم استفاده برده باشه، چنانکه که این مسئله شخصی ماشین دولتی که ممکن که اگر خصوصیت شخصی اجرا باشه. نه مقصد بود چی میتونه مثال و خصوصیت شخصی همین شاه هست. شاید یک گپ درباره شاه میرد، شاید یگان میراثبر نداشت. اینجا حرکت در نظر دارم. نه و برای همین کارش و سوالوش قریب کرده شده بود. ممکن اون سلام باشه. شاید که ترتیبات نو جوری کردن نمیشه برای جامعه. شاید که دو زن ممکن نبود و طبق نظام نامه همون قانون ممکن که وای مقبول نبود در نظام نامه، چون وای مسئله شخصی است، ممکن که دو زنگی هم بود وای گرفت. یک دقیقه وقتی ایلوگی شما سپاری شد، مرامت سرداری دسته کی جواب میده؟ بازم جواب این سوال به عهده من افتید. ما اعضای دسته به خلاصه آمدیم که شاید که در همین منطقه خیلی که قانون‌های امروزه عمل کننده است، بسیار زنه یا که بسیار اویله‌دار بودن من بوده است. همین شاه به خلاصه آمده است که این مسئله شخصی هر یک کس است، یعنی که باز دوباره اویله‌دار شود یا که سه باره اویله‌دار شود یا که همین مسئله اویله‌داری را زیاد کند، با همین عملش شاید که از وظیفه شاهی سبکدوش کردنی قریب شوم. خب یعنی به خاطر اینکه او یک بار در یک مورد که با یک چند اویله زندگی میکرد، به همین خاطر قریب بود که از تاج و تخت محروم شود. شاید که همین باشد، چون که در بسیار قانونگذاری اکثر دولت‌ها هم مسئله بررسی می‌شود. خود همین بوتسوانا چه کشور است؟ مردمانش چه هستند از نگاهش؟ کیا هستند مردمانش؟ راستی گپ درباره این مسئله معلومات نداریم. بله. خب شاید سری اساسی خود همین سوال هم همین بود که شما جواب درست پیشنهاد کردن نتوانستید. او با یک زنی که سفید پوست بود اویله‌دار شده بود و آنها این کار را باید انجام نمیدادند، یعنی گویا که خلاف قاعده و ترتیب و عنعنه های این مردم که عمل کرده بود.
саволи рақами 8. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. миёни зарафшон, хатлон ва меҳргон чӣ умумият буда метавонад? бозам агар гап сари солҳои 1932, 1931 ва 2000 биравад. марамад як дақиқа вақт фикр кунед. چه عمومیت ҳамин چی عمومیش؟ меҳргон дар соли 2000 вилоят бошад, шояд ки инҳо аввал дар ҳамин солҳои 31, 32 то 2000 шояд чӣ бошад? مهرگان نوی ایده не идои миллӣ аст не гап дар бораи минтақа меравад, минтақаи зарафшон, хатлон ва меҳргон дар бораи минтақаҳо сухан меравад. Чӣ умумият баъд меҳргонаш дар куҷо бозӣ инҷа ҳамин соли таъсисёбӣ ҳамин чиза набошад не солҳои 1931, 32 ва 2000 میان زرافشان خطلون умумият چی умумият чӣ дар метавонад? ҳамин ид аст ягон ид ин хатлон номи минтақа аст. نگاه کنیم از لحاظ چیزگو خطلان مثال صنعتی شده میتوند مهرگان یک است ё ҳамиҷа ягон номити як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамад сардори даста ки ба савол ҷавоб пешниҳод мекунад? ба ин савол боз ҳам худи ман посух мегардонам. хуб хуб ин минтақаҳо агар зарафшон, хатлон, меҳргон як фикр дар сарамон омад, шояд ки ҳамин солҳои 31, 32 лекин 2000-умаш айнан аниқ намедонем, шояд ки инҳо ҳамашон умумиятшон ҳамин вилоят будан бошад ё ки ягон минтақаи кишоварзӣ бошад ё ин минтақаи саноатӣ бошад. ҳамин хел як чанд вариантҳо дар хотирмон омада истодааст. умумиятшон ҳамин шояд дар ҳамин минтақаҳои кишоварзӣ будан аст. хуб яъне шумо фикр мекунед ки ино гап дар бораи маҳалҳо ва минтақаҳо меравад. бале куҷо аст баъд меҳргонаш? ҳамин меҳргон шаҳрости гап дуруст нафаҳмидем. меҳргон ин як номи бисёр маъруф аст, маъмул ин аст. як ҷашни миллӣ аст. جشن میلیون شده ҷашнҳои миллии мардуми мо аст ки меҳргону садаву тиргону наврӯзу айҳо, лекин инҷа хатлону зарафшон дурусти гап خطلون ولایت акан воқеан ҳам паҳлӯе ки савол ки шуморо ба фикр кардан водор месозад ҳамин аст ки дуташ агар номи минтақа ва маҳалло бошад, пас меҳргон чӣ кор мекунад? дар ҳамин минтақаҳо ҷашн, бале ҳамин меҳргон ҷашн гирифта мешуда бошад дар як вақти муайян. яъне ки меҳргон дар ин минтақаҳо ҷашн умумияташ ҳамин аст. ва ӯ 32, 31 2000 ки гуфтем ин чианд ино? ҳамин минтақаҳо шояд дар ҳамин солҳо таъсис ёфта бошанд, таъсис ёфтанд. номгузорӣ шудагӣ ҳастанд, яъне ки ё ки тағйири ном шудагӣ ҳастанд. хуб ман ин ҷавобҳоро яъне қабул кунам. ду се ҷавобе ки шумо пешниҳод кардем ҳамаи онҳоро бояд қабул кунем дигар, ба хотире ки ҷавоби дуруст миёни як чанд ҷавобе ки шумо пешниҳод кардем, ҷавоби дуруст миёни онҳо нест. Бале. хуб ҷавобтон нодуруст аст. ин ҷо гап дар бораи нашрияҳо меравад. газето ҳастанд ино. зарафшон аз ки ҳукумати ноҳияи шаҳри панҷакен буда, ин аз соли 32 бори аввал дар Самарқанд чоп шудааст. ҳафтаномаи хатлон таъсисаш соли 1931 аст, агар хато накунам. ва меҳргон ҳам ҳафтанома буд, як рӯзномаи ҷамъиятиву сиёсӣ бо забони тоҷикӣ ва русӣ буд. дар мавриди ман дар мавзӯи гуногун менавишт. хуб ва ҳамин гуна ном дошт, меҳргон. инҷо гап дар бораи нашрияҳо меравад.
саволи рақами 9 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. Дар ҳинди қадим ҳамон корро фақат барои як гурӯҳи низомиён ё ҷангиён иҷозат медоданд. Яъне фақат як гурӯҳи ҷангиён ҳақ доштанд ки ҳамон корро анҷом бидиҳанд. дар баъзе кишварҳои пасошӯравӣ низ намунаи онро то ҳоло вохӯрдан мумкин аст. дар замони шӯравии собиқ як ҳамин гуна қиссаро мардум хеле зиёд тамошо карда буданд ки ба ҳамин мавзӯъ бахшида шуда буд ва дар он қисса ки мардум бисёр ба завқ тамошо мекарданд, ҳатто 5 нафар низ ба курсии айбдорӣ рафта буданд, яъне ба курсии айбдорӣ нишаста буданд. гап дар бораи чӣ меравад? савол агар фаҳмо аст, марҳамат, як дақиқа вақт дар ҳинди қадим фикр кунед. ҳамон корро мекарданд ки барои як гурӯҳ ҷангиён иҷозат дода шуда. ин ҳоло дар дигар давлатҳо баъзан ҳамин ба чашм мерасад. чӣ? چی؟ 5 چی؟ نه اینجا حربیون در سخن می‌رود. نه یه چیز دیگه بعد در هندوستان اگر این انسان با خود نداگر میسوزند، شاید همین حربیون نمیسوزنده باشند. نه در مملکت پاساشوروی هم همین کار انجام می‌دهد. هست نمی‌دازند. بعد پاساشوروی هست همین چیزها. فقط یک گروه جنگجویان اجازه دادگی شده است. 5 نفرش رو نگاه پیشتن ماشیندن. حبس می‌کردند. چی حادثه باشد؟ خب شاید که یک کمش همین برای نسوزاندن اون جنگ برای یک دقیقه وقتی شما سپاری شد، مرامت. خب اینجا یک چند واریانت ها پیشنهاد شدگی است. ما یکم این که درباره هند قدیم و سخن می‌رود که سرچشمه همین کار از هند قدیم پیدا شده است. اینجا پیشنهاد کردند که شاید جسدهای اونها را نمی‌سوزاندند، یا اینکه با بعضاً با قسمان حربیان پیشنهاد شد یک و دیگر که استفاده موادهای مشروباتی ممکن بوده است. خب باشی فکر کرده. دیگر هم یا اینکه ما از سرچشمه‌های تاریخی می‌دانیم با بعضاً حربیان زمین‌ها هم توفیع می‌کردند. این با فکرم کاری می‌کردگی باشد همین است که در فعالیت مهنتی در وقت ساعت کاریشان استفاده از مشروبات‌های مدهوش کننده یک گروهی را گفته است، یک گروه نظامی اجازت داده شدگی است. من گفتم که زمان شوروی همه قصه را هزارها نفر تماشا می‌کردند و حاضر هم تماشا می‌کنند. قصه که به همه حالت ارتباط دارد و حتی یک چند نفر پشتی یعنی با کرسی عیبداری هم شینانده بود. از معیار زیاد استفاده آن. اینه که همین چیز است، نه؟ یگان قصه مشخص بایدتان ناومد، نه؟ خوب، این جواب ها را قبول میکنیم. سوال کمک دشوارتر هم هست بخونم. کمک دشوارتر هم هست. خب آنچه که گفتیم که در زمان شوروی مردم زیاد همان قصه را تماشا کرده بودند و حاضی همان قصه را تماشا میکنند. شما نام قهرمان همین قصه را بگین اگر جوابتون قبول میکنیم. میتونید یافته که قهرمان این قصه چی نسب داشت؟ فامیلش را گوید، نسبش را گوید. 7 لحظه بهار چی بود؟ 7 است 12 لحظه بهار. 17 لحظه بهار. شتیرلیتز این باشد. شتیرلیتز شاید که همین باشد. خب شتیرلیتز فیلمی 17 لحظه بهار. بله. و اونجا بود حالتایی که چند نفر با کرسی عیبداری نشستند و بود حالتایی که هم در بعضی کشورها هست و غیر قانونی دانسته می شود و معن است همون کارو این سو هست در 17 لحظه بهار.
ما همین را پیشنهاد میکنیم دیگر در فکرمون یکم هیچ گپ نیست. تشکر میگم برای شما. خیلی فکر کردیم، خیلی عذاب کشیدیم. خب باید بگم که جوابتون درست نیست. اگر من صحاف گویم چی بایدتون میرسد؟ اگر گویم که مثلا بندی قفقاز، کافکاسکая пленница، نامی فیلم چی بایدتون میرسد؟ بچه شما فیلم تماشا نمیکنین؟ چخیل عروس رو در یک خانه محکم میکنن، میدوزدن، میارن. بله، نین دزدیدنی عروس است. یعنی همین تجربه است که برای مثال در بعضی کشورهای همسایه ما رایج است، لیکن از نگاه قانونی منع است، ممکن نیست این چیز. و در بعضی منطقه‌های دیگر هم این چیز وجود دارد در شکل عنعنه‌ها. سوالی رقمی 10. در این بلوک سوالی از هم آسان است، امیدوارم که میابید. در آن بازی 4 نفر عادتا اشتراک میکند و یک قوطی گوگرد هم استفاده میشود و وابسته به آن که قوطی گوگرد بعدی پرتافتن یا هوا دادن به کدام شکل میایستد، یعنی عمودی میایستد، افقی میایستد، رو به بالا میایستد یا رو به فرش، خب یعنی که رول ها معین می شود. یک نفر دوست، یک نفر صوفی، یک نفر وزیر و یک نفر در مقام دیگر. این کدام مقام است و این بازی چی نام دارد؟ مرحمت یک دقیقه وقت فکر کنید. خب با فکر این بازی شاه و وزیر است. باید شاه وزیر است. این شاه میشود. بعد بازی چیه؟ شاه و وزیر، نوع وزیر شاه و وزیر نام دارد. همه آخر شاه هست. شد وزیر هست. جواب چنه؟ قاضی هست. دوست هست. ها یک نفر دیگه. شاه وزیر. صوفی. هم قاضی میشود صوفیش. دوست وزیر و شاه وزیر است این موضوع. این چیز است. همون دوست همون باید خود میشود که بازی شاه وزیر است. قد شاه وزیر نه 4 نفر بود میکنم اینجا 4 نفر است. بله. نشد تمام شاه وزیر همین است دیگه به گو نیست. نشد تمام جو بدین. یک دقیقه وقتی شما سپاری شد. مرحمت، اینجا شما باید یک وظیفه دیگر را پیدا کنین. گفتیم که در این بازی 4 کس اشتراک میکنند و گفتیم که هم سوالی آسان‌ترین در این بلوک است. خب وابسته به آن که قوطی گوگرد در کدام شکل میافتد، بعدی هوا دادن، یک نفر از روی نقش ها دوست می شود، یک نفر صوفی، یک نفر وزیر و یک نفر دیگر کدام مقام اشغال میکند؟ این سوال صابر حکیم پاسخ میگه. مرحمت. این بازی معمولی ما مردم تاجیک هستند. 4 نفر بازی میکنن در حالت پرتافتن گوگرد. خب همون نقش چهارمش نقش چهارم این شاه است. شاه، پادشاه بله. است. و این بازی پادشاه بازی نام دارد. نام بازی شاه دزد وزیر. قاضی هم میگن، اینا شاه و وزیر هم میگن. از همون پادشاه بازی. نامگذاریشان از همون شخصیت‌های اشتراک کننده همین شما نامگذاری. خودتون بازی میکردین؟ برای همون سوال برابر رسیدن ما شاه را انتخاب کردیم. و کاملا درست است. درست است جان. شاه و وزیر یا پادشاه بازی میگن یا دزد قاضی، یعنی یک بازی که زمانی پیشتر نمیدونم اکنون تا اختراع گوگرد این بازی بود یا نبود، ولی به هر صورت از زمانی که ما خود را میشناسیم از قوطی گوگرد استفاده میبردن. بله.
саволи рақами 6 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. шумо як умумиятро миёни як клуби инглисӣ, хуб миёни як рок гурӯҳи русӣ ва миёни яке аз пойтахтҳои кишварҳои осиёи марказӣ пайдо кунед. як умумиятро миёни як клуби футболи англисӣ, як рок гурӯҳи русӣ ва пойтахти яке аз кишварҳои осиёи марказӣ пайдо кунед. Кӣ ба ҳафта иртибот дорад? марҳамат, як дақиқа вақт дорем барои фикр кардан. марҳамат, фикр кунед. نه فقط همین یگانه در آسیای مرکزی 5 دولت هفته فقط دوشنبه است. دیگر 5 وقت رفته شده به فیلم. برای کی روسی هم تو بوری میگیره؟ نه، در بین آسیای مرکزی 5 دولت هست. یگان پایتختش به روز هفته مربوط نمیشه دیگر. فقط همین دوشنبه. من خیلی به فکر براستش همین پنجل میشه. فقط کلوبش او دیگه شب برای نه دیگه وقت برای پایتخت میره. پایتخت یکی دسته فوتبال انگلیسی برای گروهی رو پایتخت که بر روز هفته وابسته دارد همین چیز. بر روز هفته وابستگی دارد. همه مانند هفته وابسته. یک روزی هفته وابستگی دارد. хуб, марҳамат, чӣ фикр кардем? посухи ин саволро худам ба зимма мегирам. вақте ки дар бораи ҳамин клуб сухан меравад, ин ки рок ё ин ки яке аз кишварҳои дар осиёи марказӣ ки умумияти байни ҳаминҳо яке аз пойтахтҳои кишварҳо ба ҳисоб меравад, вақте ки рӯзи ҳафта мо фикр мекунем душанбе аст. ин савол, ин ҷавобтон пурра нест. шумо дар бораи клуби футболи англисӣ чӣ нагуфтен? дар бораи рок гурӯҳи русӣ чӣ нагуфтен? ё фикр мекунед ҳамаи онҳо душанбе ном доштанд? ҳамин тавр фикр мекунед? шумо барои фикр кардан қариб ки вақт надоред дигар. марҳамат. ин савол аҷоибиш ҳамин аст ки агар шумо маълумот дошта бошед, онро метавонед пешниҳод кунед. агар маълумот надошта бошед, фикр мекунам ки вақтмон зиёд мо барости ва умумиятша фикр кардем. умумиятша мо дар ҳамин хулоса омадем ки ҳаминҳо ҳамашон ба рӯзҳои ҳафта марбут ҳастанд. дар саволам ҳамин тавр буд ки ба рӯзҳои ҳафта марбут ҳастанд. шумо бояд биёбед ки кадом рӯзҳои ҳафта. якеша ёфтен ки пойтахт яке аз кишварҳо гуфтен душанбе, ин ба рӯзи ҳафта душанбе иртибот дорад, не? хуб, аммо дар мавриди клуби футболи англисӣ ва рок гурӯҳи русӣ нагуфтен ки номи онҳо ба кадом рӯзҳои ҳафта иртибот дорад. чӣ ном доранд онҳо? хуб, мо фикр мекунем ки ҳамин клуби футбол шояд ки ҳамин ювенти аз ҳамин венти гирифтагӣ бошад. ва чӣ маъне дорад ин акнун? ин яке аз рӯзҳои ҳафта ба забони англисӣ аст. венти ном дорад? вензи ҳамин хел аст. фа фикрам чоршанбе мешавад. ва клуби ва рока дигар мо наёфтем ки чӣ мешавад, ин ба кадом вай ҳафта бошад. хуб, душвортар аст воқеан, душвортар аст. барои ин ҷавобтон нопурра буд. хуб, ин рок гурӯҳ воскресенье ном дошт, якшанбе рок гурӯҳ. ва ин пойтахт воқеан душанбе аст. ва он тими футболе ки инглисе ки номаш ба Венсди иртибот дошт, ин Шеффилд Венсди буд. хуб, ин номи ҳамон гурӯҳи ки клуби футбол аст. хулоса ин номҳо ки ба рӯзҳои ҳафта иртибот доштанд.
саволи рақами 12 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. Он як навиштаи рӯи санг аст, ки онро як арбоби давлативу сипаҳсолору воқеънигору шоире рӯи санг навиштааст. ин миёни солҳои 1511-1512 ҳангоми дар кӯҳистони масчоҳ паноҳ бурданаш лаби чашмаи поинтар аз мазори яке аз деҳаҳо рӯи санг навишта шудааст. чӣ ном дорад ҳамин навишта ва ҳамин ба қавли як ёдгории таърихӣ? бо як ном машҳур аст ва шумо аввал бояд ёбед ки ин он арбоби давлативу сипаҳсолору шоиру воқеънигоре ки гуфтем кӣ аст. хуб ки солҳои 1511-1512 дар кӯҳистони масчоҳ навиштааст ҳангоми онҷо паноҳ бурданаш. хуб чӣ ном дорад ҳамин навиштаи рӯи санг? марҳамат як дақиқа вақт фикр кунед. яъне иртибот дорад ба номи ҳамон нафар ва кӣ? як дақиқа фурсат доред, марҳамат фикр кунед. 511-512 паноҳ бурдагӣ не сипоҳсолор шоир роҳбар сипаҳсолор шоир ҳамин шайбонихонам шеър менависад. шайбони вай муҳаммад шайбони вай накардааст 500 рӯз ба сари ҳокимият омадагӣ. вай нагурехтагӣ набуд. вай давраи асосии таъсисёбии ҳамин давлат аст. ки дар масчоҳ соли 500 این نمی یادگاری ки аст ҳамин сипаҳсолор масчоҳ گروه میرم یا دم سال 1507 هم خیلی نیستم یادگاری تاریخی میسایدی برای не 511 512 همین سال هم دارم 497 504 500 هم خیلی هم як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат сардори даста кӣ ба савол ҷавоб пешниҳод мекунад? خب ما در یک چیز در فکر افتادیم براستی همین حاکم باشد همونجا. ман барои шумо кӯмак мекунам. он деҳае ки гуфтем яке аз деҳаҳои кӯҳистони масчоҳ деҳаи оббурдон аст. хуб ва он чи ки масалан болои санг менависанд ина катиба мегӯянд. катибаи шумо номи ҳамон нафара бояд пайдо кунед. бо ҳамин ном ин маҳфуз аст ин чиз. хуб ба дасти он султону арбоби давлативу сипаҳсолору воқеънигору шоиру бо дасти он нафар навишта шуда. хуб ҳамин тавр қисса мекунанд ва ин миёни солҳои 1511-1512 буда. катибаи кӣ мегӯянд онро? чӣ аст ҷавоби шумо? катибаи کوی بستون اینجا پیشنهاد کرده سم. خب کتیبه بستون یعنی که میتاب؟ بستون است این با اون دوره متعلق نیست. خوب باز بستون تخت جمشید است. خوب تخت جمشید است. باز کوی بستون است. باز کتیبه عمودریا هست. راستی سالهای 511 وقتی که سخن می‌رود شاید شما گنجینه عمودریا گفتنی باشید. گنجینه عمودریا بله. در یکی از کشورهای غربی محفوظ است و بعضیشان به نمایش گذاشته میشد و مردم تماشا میکنند. گنجینه اوکس یا عمودریا. شاید هم سالهای 511 میرد کتیبه شیبانی باشد. من این جواب شما رو یا جواب‌های شما رو قبول میکنم. من برای شما کمک میکنم. اگر جواب دادن نتوانید یک خالی شما رو کم میکنم. یا که همین نام شاه باشد یا اینکه نام همون کتیبه باشد. ظهیرالدین. ظهیرالدین. ظهیرالدین بابور باشد. محمد شیبانی. شیبانی. بله. خوب. این جواب درست است. اما جوابی درست شما تلفظ کردید. کتیبه بابور نام دارد این. کتیبه بابور نام دارد. بابور میرزا. ظهیرالدین محمد بابور.
саволи рақами 11 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. ӯ дар ҷавониҳои худ дарвозабони тими ҷавонон ё ҳайати ҷавонони Реали Мадрид буд ва як рӯйдод, як ҳодиса дар зиндагиаш комилан зиндагии ӯрову ояндаи ӯро тағйир дод ва ӯ шояд футболбози машҳур мешуд, аммо бо тағйир ёфтани зиндагиаш намояндаи машҳури дигар касб шуд. гап дар бораи кӣ меравад? марамад як дақиқа вақт фикр кунед. Ёдам футбола мебинам, ягу андешидам. Вай намоянда ягум, вай дигар мешавад. Ки будам номи футболист тарҷамаи? Не, намоянда касб кори дигар шуд. Касб кори дигар шуд. Шумо бояд ҳамин футболбоза бигӯед ки аст? Ки мақсад футбола тарк карду вай дигар кор ба машғул шуд. Зиндагӣ вай дарвозабон. Вай дарвозабон буд. дарвозабон буд. То шикасту шикаст. Ки буд охи ҳамин? бале ҳамо дигар ҳуқуқи бозӣ кардан надодан Рай Зайниддин Зан. Вай касби дигаре. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад. Ба ин савол. Ки ба савол ҷавоб пешниҳод мекунад? шояд вай ба ягон садамаи нақлиётӣ дучор шудагӣ бошад. шояд дигар вай идома карда наметавонист, шояд маҷрӯҳи вазнин шуда бошад ва вай тренери ҳамон вай шудагӣ вай бошад. мураббӣ шуд мураббӣ шуд ва беҳтарин ё ки мураббӣ. рассом шуд масалан. шояд не ҳамин мураббӣ шудагӣ бошад ки яке аз мураббиҳои беҳтарин шинохта шудагӣ бошад дар ҳамин хуб алакнун ки аст номаш? мо номшад рости гап вай накардем, ҳамн шуғлаш ба фикр ҳамин мураббӣ аст. мураббӣ аст. аз ҳамин ду чиз шуда метавонад, ё рассоми беҳтарин мешавад ё ин ки мураббии беҳтарин мешавад. хуб қабул аст. душвортар аст савол, ҷавобтон дуруст нест. инҷо гап дар бораи Хулио Иглесиас мерафт ки гитаранавоз баъд овозхон шуд ва агар хато накунам бо 60 забону лаҳҷа суруд хондааст ва ба китоби рекордҳои Гиннес ворид шудааст. Хулио Иглесиас. ин ҳамин гуна ҷавоби дуруста бояд шумо пешниҳод мекардем. ба ҳар сурат бозитон бад набуд. ҳисоб барои ҳисоб комилан зиқ нашавен, ба хотире ки аксарияти тимҳо бо ҳамин ҳисоб бозии худро ҷамъбаст карданд ва шумо низ ҳамчунин. хуб ёдбаст мешавам ки тими меҳвар дар меҳмони мо буд ва интеллект шоу ба охир мерасад. мо мавсими навро ба қарибӣ шурӯъ мекунем. ман даъват мекунам аз намояндаҳои сину соли гуногун, аз мардуме ки воқеан ҳам донишу саводи бисёр хуб доранд, мехоҳанд як бозии бисёр ҷолиб кунанд, мехоҳанд баъди кор биёянд ҷамъ шаванд инҷо ва вақти худро хуш гузаронанд. марҳамат биёед ба муассисаи давлатии телевизиони Сафина номнавис кунед ва дар мавсими нав ширкат кунед. ташаккур ба шумо, ташаккур ба бинандаҳои мо ва ба муаллифони саволҳо. Субҳон Ҷалилов будам. то суҳбати дигар, комёбу муваффақ бошед.